Kaweruhan lintang ajeng. Inggih, sané mangkin titiang jagi nguningayang indik kaweruhan Ida Sang Hyang Aji Saraswati sané kalintang kukuh. Tenén ical ring gumi. Kaweruhané dané nénten ja pacang ical, punika pasti kawénten ring kauripané. Madué lingga utama. Ida sugra Sang Hyang Aji Saraswati madué Ida Lingga sané pinih mautama. Marupa aksara iku. Linggané punika boya ja wénten tios, nika kawastanin aksara. Suksman kawruhan ajeng. Punika makasami kaweruhan ring kauripan puniki setata ajeg. Kagambarin tangan Déwi Ngembalontar. Kalanturang kagambarin sané mangkin tangan Idané makta lontar, punika pinaka kaweruhan ring kauripan puniki. Hyang Saraswati Nodya atur i Inggih, sané mangkin kacaritayang Ida Sang Hyang Aji Saraswati asung nodya atur panjak Idané. Dajeg surya Ida mawali. Rikalaning Sang Hyang Surya Taja, raris sida mawali ka Brahma Loka. Bénjang puput semeng. Bénjangnyané semeng punika wantah rahina Redité paing sinta kabaos. Nyerat tirta kaweruhan. Punika pinaka dina Ida nyeratang tirta kaweruhan. Katunas panjak sinami. Katunas taler panugrahan kaweruhan Idané olih panjak-panjak Idané. Dina punika banyu pinaruh. Punika sampun makasami, rahinané punika kabaos banyu pinaruh.